Alright guys, we are back and we are here again for our part 2 here at Kui's Bar and Grill, and we are again so blessed. It's because we have none other than Ma'am Trisha to be with us. Ma'am Hello. Trisha, thank you again for having us. Thank you, So Gid. si Ma'am Thank Trisha, ang permi niyo na diri makita if you're gonna go here. And Ma'am Trisha, we will talk about the food. Yes. Subong, because we know si Tita Kuis on our previous interview, she has been talking about the food. Now we will talk about the food. So siguro, unahon naton this one. What is this? That is the kinilaw Okay. na may fish, tangige, and then a little bit of pork. Oh, so look at that. So speaking about this food, Ma'am Trisha, anong special about this food? This food na to? Kumbaga, ini si kinilaw, ang partner, gina siya sa beer. Mm, Amo gina siya ang gina-partner sa mga customers namon. chill. Nga chill. So kinilaw. Let's see. Kinilaw. No, so this is The tangige. tangigi. Mm. Kamusta? And meron siyang Grilled pork. pork. So this one, they could order this any time of the day. Yes, Okay. any time of the day. Shout out They partner it sa- kay Tita Kuis namin, Tita Kuis ng mga kinilaw. So here, makita nyo damo na sila butang ang mga ingredients and all. So, namit gid siya kag matilawan nyo gid ang kay ba mo Trisha, kung magsugba kadaan gid siya magkaon kang balaan mo gid ang sakto gid ang pagsugba niya. Anyway, next kay karon madugayan kita dito sa kakaon ko. Next This one. is the adobong pusit. Okay. Oo, so any time of the day, gina-order, gina siya. And then, Medyo i-cut kita, Ma'am Trisha. Your presentation for the food is really awesome, no? Thank Kita nyo na. you so Siyempre, much. iba lang, dubong pusit lang, ibutang lang this one. Namin ang inyong presentation, it's really class. So, karami good. kumbaga, pang sa mata. Yeah. Ginapabusog ang mata and then sunod ang tummy. And knowing Ma'am Trisha, ginpanumduman nyo gid Oo. when you had it served kagamana. Kag shout out sa inyo nga mga chef dira, kag inyo nga mga cook, no? At least. Good. So, bamonong namin, hindi Ma'am Trisha sa inyong adobo. Kaya kung magkaon ko siyang adobo nga pusit, gapang sabaw pa lang, do ulam na this one, namudamo na sa sabaw. So, namit siya. Thank Okay, you so much. next. Next This is one. the famous crispy pata. Wow. So, ini naman, crispy pata ni. Di ko makaya sa akong isa kamot, duwag yun. So, wala ginilaging tipid na crispy pata, no? So, this one is also available every hour of the day. Yes. So, ano naman ang special sa crispy pata sang Kui's Bar and Grill? Ang aside sa crispy siya, mananam. So, dili natin mabalaan sa usaw natin dun eh. Sige. Mm. Nga gatunaw. Yeah. Yeah. Hindi siya mabulday ka noon ng crispy pata. Kaya wala man, wala yun mala, Ma'am Trisha, iba yung crispy pata nga, hindi mo mausap kasi ang panit, tinaluan mo na. Anyway, pero namin din sa Kui's Bar and Grill. So this one, you mentioned ni Tita Kui kagina, that you have function rooms here. Yes. So, and she mentioned nga consumable ang ila nga ang inyong food. So pwede ni nila mo order. Yes, pwede gid nila sa function hall, lalo na sa consumables. Wow. So, ari sa likod ta actually. This one. The Wow. two, And that is air conditioned, Yes, air Oh, conditioned. grabe. Ano na ha? Consumable na air condition pa. This one, amuning That is do mention gini ni Tita Kuis kagina. Ang famous naman nga buttered chicken. Wow. So what's special about kumbaga, this buttered chicken naman, Ma'am Trisha? Ang siya, crispy and then mananam. Do kumbaga ang mga stories nila ga-start. Oy. So kung kamo dira nga mayara kamo nga gusto nga i-date diri sa Kui's Bar and Grill, diri ko no ga-start ang Diri story ga-start sa buttered may chicken. buttered chicken. So and even no, if you have like, siyempre may mga times pa mo naman Ma'am Trish subong sa kabuhi, may mga ginaagyan man ang mga tao, at least kung gusto niyo magpaliwa-liwa, nami diri sa may likod sa Kui's Bar and Grill, gamit siyang hangin, makaginhawa ka mo sang oxygen nga fresh, no? And then namit pa ang pagkaon. Yes.
Mm. Come. Wow. Brings... Dain man siya. Mm-mm. Kay, dumadumduman mo ang ginluto sa gimutiya, tiyo, or somebody nagluto. Amo na sakto ang balay ni Tita Chris daw, ginluto sa balay ang ginkaon nimo. Yes. That's how I felt when I had that. And last but not the least, wow, what's this? This is new sa amon menu. This is the cheesy buttered bangus. Wow. Cheesy, buttered bangus. First time ko nga makabati. What's special about this? This one, it's gin-grill Mm. and then gin-anhan siya sang sauce. Wow. Nga Look at that, perfect look at sang that. mom ko. Look at that, oh. Amazing. Sige, let's give it a try. Wow. Speaking about bangus, no? Mm-mm. Especially Ilonggos, do hindi mabuhi sa isa ka adlaw nga hindi makakaon man sa bangus or isa ka week, no? May aragod yung bangus nga menu. So, giving it an alternative, syempre, kompleto kita. May natangigi man dira, pork, may crispy pata, may ari nga adobong squid and chicken. At least may fish sila nga alternative nga bangus nga lain naman nga. You know what's mind blowing is that when you eat this one, lumatsagan ko, nagkaon man ko sa baked talaba. So it's like namin siya kay seafood yun siya nga taste and all. Ma'am Trisha, well let's not make this long. Yes. Could you invite aton nga mga viewers to come in here kag magtilaw na sa inyo diri mga namit nga mga pagkaon? Sa mga ka-quiz naman, sa mga ka-Gen Zs, and sa mga young at heart, we invite you to join us here at Koi's Bar and Grill. Yes. We are open from 10 a.m. to 12 a.m. Mondays to Sundays. So there you have it. Thank you very much, everyone. If you're a business and you want to fit ang kakaon pa ko, featured next, come in here and message us. And also, namit ganda nila pagkaon, give it a try. And hambal gani kagina ni Tita Koi's also with Ma'am Trisha nga very affordable lang nila pagkaon. Not just that, if you are planning for your next event, and if you want a place nga accessible, lapit sa tanan, ari na sa center diri sa may Barangay Fatima, sa kilid lang isang hypermarket, sa kilid sang Jollibee, ari din Jollibee nga drive to sa Pihak. Please do come in here and avail sa ilang mga function rooms, air conditioned na. Ano pa ang tawag sini, pwede nyo pa ma-orderan sang food consumable pa. Ma'am Trisha, thank you for having us. Thank you so much. God bless everybody and see you in our next vlog. Bye.